Et si nous parlions de Paul McCartney dans Blow Up? En effet, la découverte récente sur les plateformes autorisées de Man on the Run, le documentaire et événement de Morgan Neville, qui revient sur les années 70 de Paul McCartney, nous permet d'évoquer la période après Beatles de Macca, en duo avec sa femme Linda McCartney, avec le groupe Wings ou en solo. Et commençons donc par ce Man on the Run, documentaire riche en archives et agrémenté d'un long entretien récent avec Paul McCartney, un film qui commence par la retraite anticipée du chanteur fin 60 au fin fond de la campagne écossaise avec sa femme Linda McCartney et ses 2 enfants, alors que les Beatles sont en train de se séparer, et un documentaire qui se poursuit avec la création du groupe Wings, Denny Laine à la guitare, Denny Sewell à la batterie et Linda McCartney au clavier. Et un documentaire enfin qui se termine avec le retour des grands succès et les tournées triomphales, notamment celle-ci en 1976 aux États-Unis. Mais à part ça, Paul McCartney est parfois apparu à l'écran le temps d'un caméo, par exemple en 1987 dans l'iconoclaste Eat the Rich de Peter Richardson en invité cryptique lors d'une soirée cryptique au palais de Buckingham. Excuse me, Home Secretary, would you mind keeping your voice down, please? Mais aussi plus récemment en oncle de Jack Sparrow, Johnny Depp, emprisonné dans Pirates des Caraïbes, La vengeance de Salazar. Uncle Jack! Jackie boy! How's it going? Can't complain, really. You? I've been waiting all morning in here for a beating, but the service is terrible. Shameful. Sinon, Paul McCartney et sa femme Linda ont été dessinés et animés dans Les Simpsons de Matt Groening, apparaissant dans cet épisode en couple défenseur de la cause animale. Wow, Paul McCartney! I read about you in history class. But where's your wife, Linda? Right here, Lisa. Whenever we're in Springfield, we like to hang out in Apu's garden in the shade. Mais encore, Paul McCartney a été incarné, en tous les cas dans sa période solo, une fois, par Aidan Quinn. Cela se passe dans le téléfilm Two of Us, que Michael Lindsay Hogg, fin connaisseur des Beatles, réalise en 2000 et où il imagine les retrouvailles entre Paul McCartney et John Lennon, incarné par Jared Harris, en parallèle de la tournée new-yorkaise de Wings, une rencontre qui commence plutôt froidement à l'appartement de John, mais qui se réchauffe finalement grâce à la musique et au piano, évidemment. Enfin, Paul McCartney a scénarisé et joué dans un film en 1984, Rendez-vous à Broad Street, réalisé par Peter Webb, un film qui contient son lot de scènes musicales de choix, une performance haute en couleurs pour la chanson Silly Love Songs, mais aussi une réinterprétation, un prolongement d'Eleanor Rigby au Royal Albert Hall, enfin, cerise sur le gâteau, une chanson spécialement composée pour le film, No More Lonely Nights, que Paul McCartney entame ici, aux abords de la gare de Broad Street. I can wait another day until I call you. Un film et une scène qui nous amènent aux quelques chansons que Paul McCartney a spécifiquement écrites pour des films. Premier exemple très connu, le James Bond Vivre et laisser mourir, dynamité par l'un des plus célèbres morceaux de Macca, Live and Let Die. Say live and let die. Un titre que l'on entend d'ailleurs tout au long du film, et notamment ici en version instrumentale.
ou encore ici réinterprété dans un bar de la Nouvelle-Orléans par une certaine Brenda Arno. When you were young and your heart was an open book, oh, you used to say, live and let live. Mais à part ça, Paul McCartney a également composé des titres pour la comédie d'Ivan Reitman Drôle de père, la chanson Young Boy en ouverture, ou pour le drame de Kirk Jones, Everybody's Fine, avec Robert De Niro et sa famille enfin réunis, le titre I Want to Come Home en clôture. It was fun hanging under the moon, heading into the sun. But it's been too long. Now I wanna come home. Ou encore, et cette fois sans image, simplement en générique de fin, pour le film de Cameron Crowe Vanilla Sky, la chanson Vanilla Sky. The chef prepares a special menu for your delight, oh my. Tonight you fly so high up in the vanilla sky. Mais sinon, eh bien les chansons préexistantes de Paul McCartney, période Wings ou en solo, ont été abondamment citées au cinéma. À fond les ballons pour Owen Wilson et ses copains au moment d'entrer au pub, dans Bon à tirer des frères Farrelly, la chanson Monkberry Moon Delight. Ou en sourdine dans la chambre de motel voisine pour Reese Witherspoon dans Wild, la chanson Let Them In. Et ces citations cinématographiques de Paul McCartney ont leur champion, le cinéaste Noah Baumbach, lequel aime visiblement beaucoup Macca, puisque dans While We're Young, pour accompagner le périple en roller et en métro de Ben Stiller, la chanson 9085, dans Mistress America, au second plan, pour amplifier la solitude au restaurant, la chanson No More Lonely Nights, ou enfin dans Francis Ha, en soirée, la chanson Blue Sway qui inspire à Greta Gerwig, un peu forcé, un petit pas de danse. À part ça, on chante souvent du Paul McCartney au cinéma, et tout d'abord en playback, dans Shrek, le troisième, Live and Let Die, entonné par des grenouilles en deuil, après la mort du roi Harold. Say live and let die. Et puis des chansons de Macca reprises en live également, et notamment Maybe I'm Amazed, issue de son tout premier album post-Beatles, chanté ici au piano par Jamie Dornan, dans 50 nuances plus claires, au grand étonnement de Dakota Johnson. Maybe I'm amazed at the way you love me all the time. Maybe I'm afraid of the way I love you. Ou ce même Maybe I'm Amazed, qui relie Jill Clayburgh et sa fille dans Une femme libre de Paul Mazursky. Enfin, quand il s'agit de chanter du Paul McCartney, rien ne vaut évidemment Ewan McGregor et Nicole Kidman dans Moulin Rouge, entonnant au milieu de quelques autres standards de la pop le titre Silly Love Songs. You think that people would have had enough of silly love songs? I look around me and I see it isn't so. Bref, si on ajoute le réveil d'Adam Sandler sur l'opportun Great Day en ouverture du Funny People de Judd Apatow, Are you standing there? Get up and grab a chair. It's gonna be a great day. et le réveil sur l'opportun Another Day dans Les Simpsons de Matt Groening encore lui,
Wraps a towel around her as she's heading for the bedroom. Cherish just another day. On peut dire que les chansons de Paul McCartney sont au cinéma et à la télévision partout, aussi bien citées dans des scènes sous haute tension, dans un Cambodge en guerre, dans La déchirure de Roland Joffé, Ben on the Run, entendu à la radio, que citées dans des scènes plus détendues, par exemple dans Entre deux rives, la chanson This Never Happened Before, pour sceller le rapprochement entre Sandra Bullock et Keanu Reeves. But I can dance. Now I see this is the way it should be. This is the way it should be. Et tout ceci nous a, comme d'habitude, donné des envies de classement. C'est donc parti pour notre traditionnel top 5 subjectif, celui des meilleures citations de chansons de Paul McCartney, période Wings ou période solo, dans l'histoire du cinéma, en tous les cas pour nous. So come to me. Now we can be what we wanna be. I love you and now I see. This is the way it should be. Notre numéro 5, revenons à la chanson Live and Let Die, avec une citation de choix que nous avons soigneusement gardée pour le top, dans American Bluff de David O. Russell. Car si nous avons vu dans notre introduction que les grenouilles de Shrek chantaient très bien en playback Live and Let Die, rien ne vaut évidemment, dans American Bluff donc, une Jennifer Lawrence trahie et du coup remontée et revancharde, gants de vaisselle et cheveux en pagaille à l'appui, difficile de faire plus culte. When you were young and your heart was an open book, you used to say, live and let live. You know you did, you know you did, you know you did. But if this ever-changing world in which we live in makes you give in and cry, say live and let die. Live and let die. Live and let die. Live and let die. Life is ridiculous. And you know that I would never say anything bad about your father in front of you, but your father is a sick son of a bitch. Notre numéro 4, revenons au cinéaste Noah Baumbach, grand fan, disions-nous, de Paul McCartney, car donc While We're Young, Mistress America et Francis Ha, mais aussi dans Greenberg, une citation courte mais savoureuse de la chanson Uncle Albert Admiral Halsey, l'une de nos chansons préférées du duo Paul-Linda McCartney, citée par Noah Baumbach alors que Ben Stiller et Greta Gerwig, couple fragile, se distendent avant heureusement les coups de fil pour tenter de réparer. Hands across the water, hands across the sky. Admiral Halsey notified me he had to have a both of the going to go to sea. I had it on my back and I had a cup of tea and a cup of pie. Hey, Hey. I thought you were Gina. No, it's me. Roger. This one's for me. Notre numéro 3 est une évidence et une scène encore jamais citée dans Blow Up, dans Licorice Pizza, que Paul Thomas Anderson réalise en 2022
et dans lequel le cinéaste revient sur ses années 70 avec la si jolie romance entre les si jolis Cooper Hoffman et Alana Haim qui se concrétise dans cette scène sur un waterbed illuminé par la chanson de Wings « Let Me Roll It ». Notre numéro 2, nous parlions de concrétisation, alors enchaînons avec Jerry Maguire de Cameron Crowe, car celle entre Tom Cruise et Renée Zellweger, sur le pas de la porte, est fameuse, surtout portée par le titre instrumental Sing Along Junk de Paul McCartney, pour une scène plutôt over the top, mais que voulez-vous, ça passe, parce que c'est elle, Renée Zellweger, et parce que c'est lui, Tom Cruise, mais enfin aussi et surtout parce que c'est lui, Paul McCartney. Oops. Let me fix this. Good idea. I think you should not come in. Or come in. Depending on how you feel. Same to you. No. I have to go in. I live here.
you sure we want to do this? Enfin, terminons ce top 5 par une chanson un peu plus récente de Paul McCartney, My Valentine, qu'il a composée en 2011 pour sa femme Nancy Shevell, une chanson comme une déclaration d'amour et pour laquelle Paul McCartney a lui-même réalisé ce clip en noir et blanc avec Natalie Portman. Pour une évidence qui saute aux yeux, Natalie Portman et Paul McCartney vont très bien ensemble, surtout si on ajoute Eric Clapton à la guitare acoustique. Un clip et une chanson comme une ode à la sobriété et à la délicatesse, très Paul McCartney, qui a la beauté de l'évidence, Paul McCartney. And I will love her for life, and I will never let a day go by without remembering the reasons why. She makes me certain that I can fly, and so I do without a care. I know that someday soon the sun is gonna shine, and she'll be there, this love of mine, my Valentine. What if it rained? We didn't care. She said that someday soon the sun was gonna shine, and she was right. This love of mine, my Valentine.